Maannalu qaammat qaangilaarlugu najorpara illup pisoqaq inuerneq. Inua ungasinngitsukkut toqusimavoq, toquneratalu siuninnguagut nulia periarfeerulluni tammarsimalluni. Allaffimmilu suliffeqalersussaagama illu taanna qinersimavara. Najugartaara ajorinngeqaara, pisoqaagaluarluni qalipaataa nularfasimmat qalipaqqinnissaa pisariaqartinngilara. Inukuisa pequtaa tamarmik anisereersimapput, pequteqanngitsorlu iserfigaara. Unnuaq siulleq ajunngitsumik sinippunga. Sunaaffali sinilluarfigunera taamaaginnassanngitsoq. Unnuap aappassaani qaliani sinittarfigisanni sinilertorlunga tupappunga. Sunaaffa unnuap qiteqalernerani. Tupakkama tusaasaqalerpunga. Atinni ini inoqarpaluppoq tupigisannik. Eqqaamavarami matu parnaarlugu, ilumulli atinni inoqarpaluppoq. Qullerma ikittaataa siniffinnit ungasimmat, siniffimma saniani naneruutinik ikittagassannik pisereersimagama siniffinni aqqarama naneruut ikippara. Ikitara tigoriarlugu matu mapperakku majuartarfitsigut arriitsunnguamik ammut atilerpunga. Majuartarfiit qiteqqukkaluarlugillu naalarniniarlunga unippunga. Uffami ilumut inimittoqarpaluppoq. Kikkukiarli immaqa tillinniat. Tassalumi illersuutissaasinnaasumik sakkoqarnanga. Asussasormi ajornavianngilaq. Majuartarfiit naqqannikkakkit inip matua sallaatsunnguamik mapperiartulerpara. Ilunni ilumut oqaluppaluttoqarpoq. Tusarluariarakkit annilaangaap ataani matu mapperluarpara. Taartuinnaavorli. Qulli ikippara. Inili inoqanngilaq. Takuinnavillugu inimut majuarasuarpunga. Eqqaamanaguli ini qullii ikitakka qaminnerlugit. Sajuttuinnaallunga siniffinnut innarpunga ersitsannermillu qipinnut poortuullunga. Uneqqissaarlunga naalarnigaluarpunga sumilli nipiusinnaasumik tusagaqarnanga. Aqagukkut qasoqqaqalunga suliartorpunga. Suliffimmilu isersimaleriarama pisimasut qasoqqaneralu puigortutut ippakka. Ulloq ajunngitsumik suliffigereerlugu angerlariarama igareerlungalu nerigama inima nalaasaarfianut nallarpunga atualerlungalu. Pisariaqarnernik ataatsikkut akilersinnaasannik arlaqanngikkaluanik pequtisiama nalaasaarfik ilagaat. Atuagara pissanganarmat misigiitsoorsimavunga nalunaaqutarlu periarpara taavaana qulinngulersoq. Uffarfeqannginnama igaffimmut ermikkiartorlungalu eqqiariartorpunga. Ermileraluarlunga sinittarfinniit nipipalaaq arnap nipaa tusaalerpara. Nipipalaaq soorlu napparsimaruluttup naalliorututtulluunniit nipaa. Nipittoraluttuinnarpoq akornatigullu soorlu naalliunnartumik qarfeersarpaluttartoq. Qanoruna piniassavara? Tassalumi nikeriarneq sapilerlunga tulliikkalu soorlu noqittorsuit. Nissukka nukeerullutik qiiammisaarnersuullu tikikkaanga isigisara taarsiartuleriannguartoq taama ilisimagaluanngilanga. Qaatulerpunga natermi nalallunga, sunaaffa nallavimma nillernerani tupallunga. Nalunaaqutaaqara taava aqqaninngulersoq. Persuarlunga nikuippunga eqqumiitsumik misigisaqarninnit sajullunga. Matusilarleq parnaareersimallugu nalunngikkaluarlugu misilikkiartorpara. Eqqumiitsumik misigisaqartutut pissuseqarpunga soorluluunniimmi inummit isiginngisannit malinneqartunga. Sapilernaveersaajutigalunga qaliani innarasuarnissara eqqarsaatigaara. Iggavimmi uppikkama ermiffissaraluara sakallugu natermut kuisimavara. Qummut qiviarpunga. Majuartarfiillu isigileriarakkit eqqaalerpara tappikannga arnap nilliarpalua uanga sinittarfinnit. Majuarneq sapilerpunga. Isumassaaruttutullu nikorfaannalerpunga. Matu sinittarfimma matua matusimagunagara isigaara. Imminut isigisaqartuusaartinnginnerlunga. Illu nipaalluinnarpoq, uummatimalik assunnersuaq kisiat tusaasutut ippara. Malugilerparalu isigisaqartuusaanngitsunga. Ilumut matup tigummivia aalavoq. Sinittarfimma matua ikersikkiartulerpoq. Pileriarpakkalu matup tigummiviani tigummisut assaat arriitsoralaarsuarmik nuiartulersut. Kaajallappunga. Matuersaatikka tigumiarpakka. Aninasoortariaqarpunga. Anerteqinerlunnera tusaavara. Qiassaralu nununiarsaraluariga qulliikka kuupput allarteriarnerluunniit sapikkakka. Qummut qiviaqqippunga takulerlugulu arnap atisarigunagaa majuartarfiit qulaata iikkallu akornatigut nuiartortoq. Tassami peqqaannagu aliortornialerunarpunga. Matusilarleq mapperneq ajulerpara. Matuersaatit allat matuersaaserfimmut ikkuteriartaraluarpakka, matuersaataali nanillatuarakku nukingipilunnermit sajunnermillu ilertinneq sapilerpara. Matuersaaserfik eqqorneq saperlugu. Matumi mappinngitsooriarukku eqqanassaraluttuaq. Tunummut qiviarpunga takullugulu inuugunartoq majuartarfitsigut ammut ingerlalersoq. Ajornaqaarli matu mapperneq ajulerpara. Amiilaarnerup timiga tamaat ulikkaarpaa. Eqqarsarneq sapilerpunga. Soorluluunniit suna tamarmi unittoq. Nillerujussuarpunga. Nillerujussuarpunga uppillungalu. Aappassaanillu ilisimajunnaarlunga. Qanoq sivisutigisumik ilisimmarsimannginnerpunga. Qaatulerpungali tarrup ataani. Qullii qamissimapput, uangami qaminngilakka. Qaatoriarama matuersaatikka eqqaavakka, pigujorlu nalunaaqutaarara unissimavoq. Unnuarorsimagunaraluaqisoq natermi nilleqisumik nalaannarpunga tunummulluunniimmi qiviumini saperama. Matuersaatikka naak periarfeerupput. Talerma angusinnaasaa tamaat satsikkaluarpara peqanngillalli. Eqqarsarneq sapilerpunga kiagunnerunngitsumillu aallerpunga naalliullunga ilungersugaaruteqarlungalu. Nilliaguma iluaqutaassava tassaqa. Illuga taama avinngarusimatigisoq kia tusaassavaanga. Natermilu ullaassaq utaqqiinnartariaqarpara. Nalavunga ersinaveersaarniaraluarlunga. Uninngaannarpunga. Niaqoraluunniimmi nikisinneq saperakku. Sinikkusukkaluarpunga sinissinnaanangali. Inuuninni aatsaat taama ilungersortigalunga qinuvunga. Kiagunngilanga timimali kiinnamalu isugutarngat malugisimavara. Naalliunninnilli aniguisitaavunga sinilersimagama. Iterpunga torsuusalli paarliani sinikkama nillernerujussuaq malugaara. qiiasorujussuanngorsimavunga. Persuarlunga inimut iserpunga sofamullu nallarlunga. Iluamik tuffeqaleraama ilorraallaatigeqaara. Radio nerriviaranngooq qaaniittoq ikippara. Suli arfineq-pingasunut qiteqqussimanngimmat nipaqanngilaq. Ikumatiinnarlugu sinilersimagunarlunga aallartimmat tupappunga nalunaaqutaararalu aaqqillugu. Ullaaq erininaqisoq nalliuppoq. Ersinartut tamarmik qaangiussimammata ersiunnaarsimavunga. Sunaaffa naagga. Nererusunngilanga eqqiarnissaralu orniginagu. Anerusuummerpungali pisorujoorlunga arfineq-pingasunngorsiiniarlunga. Matuersaatikka eqqaagakkit paarlermut anillappunga naqqali ujaraluarakku naak taamak. Inimut iserlunga ujaasigaluarama aamma taamak. Igaffik pigaluarakku aamma naninngilakka. Ujaasigaluarama kaasarfikka pigaluarukkit suna suna. Malugilerpunga eqqaallugulu unnuaq atisaqarnanga aniniarsimagaluarlunga. Pequteqanngingajakkama suna tamarmi ersikkaluarpoq, natersuaqannginnamalu ersissagaluarput. Eqqaamavarali unnuaq paarlermi tigumiarlugit. Anillaqqippunga skuukka kummikkalu ujaasivigigaluarlugit. Allanillumi ilisaqanngimmat periarfeerullugit tammaavakka. Qalianukassanerlunga naamivik. Qanormi ilillunga suliartussaanga. Igalaallu silatiminnit matusaammata mapperneq saperpakka. Kiisa tassa arfineq-pingasunngorpoq anisinnaanangalu. Sofamut inngikkama cigarettitulerpunga. Maaniiginnartariaqarpunga ikinnguteqarnangalu takuniaasinnaasunik. Suleqatimali ilaasa immaqa takuniarsinnaajumaraannga. Igalaat silatiminnit qisunnit matoqanngippata anisinnaassagaluarpunga. Maannali silammulluunniit isikkiveqanngilanga. Taamaannerallu eqqaariarakku issannguummerpunga. Radio ikumatiinnarakku qaminnianngilara, illullu iluat nipaaqimmat radio nipikitsumik nipilersorpalaartoq tusaavara. Qalianit tusaasaqaqqilerpunga. Uneqqissaarlunga naalarnivunga. Uffami pisuppaluppoq. Qiiaammerpunga ippassartullu tulliikka qummut noqittuusilerput. Sajulerpunga. Sajuttorujussuanngorpunga. Allaammi isumalerpunga silaarunnissara nalliutilersoq. Tuparujussuarpunga saninnut tuppallattoqarmat. Avalaarujussuarpunga immaqalu avalaarnerma ikiorpaanga ilisimajunnaannginninnut. Tuppallaffik qiviarpara matuersaatikka. Sumi pippat? Kingumut nikinneq sapilerama allaammi niaqora aalariartinneq sapilerlugu tassali silama kaavinneranit matuersaatit tiguneq saperpakka. Ilisimajunnaarumananga kigutikka keerujussuarpakka misigaangalu uissasorujussuullunga. Ilisimajunnaarumami isumaqarpunga naggatigissallugu. Inuuniaammingaaramalu tamaviaarlunga aalariarniartarpunga nikilaariaramalu persuarlunga nikuippunga paasillugulu suli sapilivissimananga. Matuersaatikka tigussanerlugit aamma ersigilerpakka. Nalunaaqutaarara qiviarpara qulaaluanut quseqquttoq. Isikkama sanianiittut matorersaatit qissimippakka. Soormi tigugukkit anillungalu. Persuarlugillu tiguakka. Qasusimanerujussuara uernarneralu misigaakka suliartortariaqarpungali. Nikuipalaarama matu ornilerpara. Nukillaarsimangaaramalu tikinnagu aqullaarpunga. Makinniaraluarpunga ajornaqaarli. Matu sammillugu nillerniaraluarpunga nipigali artulersimavara. Aasiit tappinngakasik. Qulinni arnap nipikasiat tusaaqqilerpara. Nipipalaaq tusaaqqinneq sapiligara. Siutikka assannik assersorusukkaluarpakka talikkali artulersimavakka nukeerutivissimagama. Qulinni amiilaarnartumik nipipalaaliorpaluppoq. Natermi sapilerlunga nalagama qulariunnaarpara naggatissara tikillugu. Nipipalaalli saniatigut nipinik tusaasaqalerpunga. Silatinni inuppaluk kikkulli. Isumalluaammerpunga. Immaqa suleqatima takuniarpaannga. Kasuttorpalupput matulu mapperniarneqaraluarpoq saniatigullu suaartaraluarpaannga. Akinerli saperpakka qanoq ilioriaasissaarussimagama. Qaliani pisuppaluk erseqqissiartorpoq majuartarfitsigullu aterpalulerluni. Taassaanngitsumik natermi erloqivunga. Ila naalagaraa ikiunnga, ilunni qinuvunga. Ersiortitsisup saani sapilerlunga inuunera naarusunngilara. Tuparujussuarpunga ersinerup tupannerinngisaanik. Silatinniittut uannik isumassaasut matu asoqorpaat iserlutillu. Suleqatikka angutit marluk arnarlu. Kivippaannga sofamullu innartillunga. Imermik imertimmannga ilorraallaatigeqaara. Oqarnerli saperpunga. Sunali tamaat sianigaara paasillugulu ilartik nakorsaasoqqugaat. Nakorsap iserluni sunaanersumik kapimmanga sianigaara ilisimajunnaarlungali. Iterpunga siullermik sumiissusera paasinagu. Eqqanniittulli misissorakkit paasivara napparsimavimmi nalallunga. Qanoq ippit, saninni napparsimasuni paarsisoq aperaaq. Ajunngilanga. Qanoruna sivisutigisumik tassaniittunga. Nalunaaquttat akunneri marluk. Kingunitsiannguaq nakorsaq iserpoq, oqarporlu: Annilaarujussuartitaasimagunaravit eqqaamasatit tamaasa oqaluttuariniarniakkit. Tamaasa oqaluttuareerakkit makeqqugaanga, napparsimasunillu paarsisup atisakka tunniuppai. Atisalersoreerama nakorsap angerlaqqugaanga allamik ajoquteqannginnerarlunga. Annilaaqalunga qiviarpara oqarlungalu: Illumut tassunga uteqqinnavianngilluinnarpunga. Annilaangassanngilatit ilagissavakkit, oqarpoq. Illumut iserattai kingutima igalaat matui peersimavaat. Ersiunnaarsimavunga, sunaaffali aliortuapalaaq aamma takoqqissallugu. Tamatumuunali sunaaffa aappaqarlunga takussallugu. Marluulluta ini igaffillu misissoreeratsigit nakorsap qalianut majuaqatigaanga. Eqqissisarniarlunga oqarfigaanga piusuusaartitsisimasunga, akivarali misigisakka piusuusaarnerunngitsut. Nakorsap sinittarfiga kiappallaarnerariarlugu igalaava ammarpaa. Oqarporlu: Immaqa kiagussimanermik oqimagersimagaluartutit qimaasimallutillu. Uangali taamaannginnerarpara. Nakorsap nakkoqarpalunnanga nakkuppaanga: Sunami ersigissagakku? Uanga aliortukkali upperisaqanngilanga, erserujussuaannarsimasutit una. Aniartuleraluartugut tusaanialerpunga, nakorsalli tusaanngippagu kiap upperissavaanga. Sumiikkavit? Ujakatappakkit. Nakorsattoq tusarliuk, kissarpunga. Tusaasaqarnera oqaatiginialissagiga nakorsaq uneriataarpoq naalaalerlunilu. Tusaaviuk? Isussuppoq. Niaquinnannillu angerlugu taliatiguara. Arnap nipaa, isussuppoq. Nipi tusaasarput anniarpaluppoq nipittoriartorlunilu. Maanngaana, nakorsaq oqarpoq siniffimmalu ungataa iigaq ajappissaminik tikkuarlugu. Nipi aangasissoq tusaatillugu nakorsap kiinaa isigeqqissaarpara, sumilli allannguallanngilaq. Aappaqarama maanna ersinngilanga, nakorsalli taliatigummiinnarlugu. Nakorsap ajaappissaminik iigaq toortarpaa. Taamaaliulermat nipi erloqisoq nipaallineruvoq. Kaasarfissoriarami savik amugamiuk savini ukunerussaariarlugu iikkap qalliutaa tapiiti sukkut tamaana sissulerpaa alittorlugulu. Aarimmi matu. Nakorsap orneriarlugu mapperaalu ila tupin. Inuup niui nuipput. Nakorsap peqquaanga, nikinnginnamalu suangalluni aappassaani peqquaanga. Qiallunga naterlu tukertarlugu nikikkumanngilanga. Inimullu ateqqugaluaraanga piumananga. Eqippaanga oqaranilu eqisimaarlunga igaffimmut aqqullunga majuaqqillunilu. Ippassaq unnukkornitsat eqqaajortorpakka nissullu takusakka takorloorlugit. Takorluuininnik nipipalaaq tusaasutut ilerpara. Paatsiveerussimagunaramalu misigilerpunga sinittarfinni isersimareerlunga, taavaana nakorsap inuk toqungasoq sinittarfinnut eqqussimallugu natermut iligaa. Nakorsap annulluni ukkippaanga oqaaseqaranili. Arnap erloqisup kiinaa erloqinermit inuunerata naggataani kiinaa amiilaarnartumik iloqissersimavoq. Isai uissasorujussuit. Nujarsuilu takisuut kiinaani meqqutut siaarsimapput. Qiminneqarsimagami qungasiani allunaasaq ippoq. Oqaa anillaruloorluni. Eqqarsalertorpunga isumaqartillugu arnap toqutatut isertugaanini saqqummersinniarsimagaa kissarsimallunilu inuttut allatut qinnuteqarsimalluni iliveqarfimmi ilisaajumalluni ilungersungaarneralu uanga inuuninnik akeqangajassimasoq. Nakorsap kakkissarfini amugamiuk kiinaa amiilaarnartumik isikkulik matuaa. Ukiuummat qaliap ilaa kiassagaanngitsoq nillataarsimaqaaq toqungasorlu allannguutsaalisimallugulu. Ullut qulit nakkutigineqartuarlunga napparsimavimmi uninngavunga misigisara takusaralu sinnattupiluutigisarlugu oqimagiutigisarlugulu. Eqqissiveerutaasarsimagama nakuusunik nakorsaasersugaavunga qasuernartumillu sinerujussuartitaasarlunga. Nakorsammi inerterinera naalassimagaluarukku takorluuipilunneq nappaliutigisara pisimassanngikkaluarpoq. Paasiniaanikkut paasineqarpoq uiata qimitarigaa qimereeramiullu imminorsimalluni. Arnaq qimitaq iliveqarfimmut ilisaavoq kissaataa malillugu. Illulu aliortugaata qimappaa. Siulliullugu aallakaatipparput aliortualaanngooq inulissuupput. Aliikkutassiaq.